sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you leaving, baby, let me down slowly. Let me down, let me down. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you leaving, baby, let me down slowly. Let me down, let me down.
down slowly. A little sympathy. Sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down. Hello Hello เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหมวันนี้ สวัสดีครับนี่ครับ วันนี้ไม่มีใครเรียนกับเรานะแฮปปี้ป่ะ โอเคนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียนคนเดียวก็ขอให้เรียนนะครับเพราะว่าสมองมันไม่ได้ง่ายในการพัฒนาใช่ไหม ใช่ครับ รอเล่นอ่ะไม่เป็นไรครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอเริ่มจาก vocab ก่อนแล้วกันนะครับไม่เป็นไรเรดาร์น่าจะได้ละแต่ว่าพี่ขอให้เรา generate vocab เข้ามาก่อนนะครับพี่จะได้เช็คว่าเราเป๊ะหรือเปล่าAre you ready เริ่มที่ dishonest เข้ามาครับผม dishonest จำอะไรบ้างในหัวลอง recall เข้ามานะครับ into practice เลยครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปรับของอันหนึ่งครับ That's it It's okay Could you let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down.เป็นอย่างไรบ้าง dishonest disproportionate ถูกไหมครับ betray corruption
ช่ไหม corruptive corruption deceitful นะครับ disclaim เอาให้หมดนะครับเอาให้เป๊ะเอาให้ปังfussy ตัวนี้แปลว่าอะไรunacceptable ถูกไหม unacceptable improper unappropriate นะครับหรือว่า unappropriate พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ prestigious greedy ครับผม take advantage มีอีกไหม destitute grandiosity อะไรอีกนะครับ greedy ก็คือเห็นแก่ตัวนะครับ selfish ดีมาก selfish that's it grumpy ลองไล่ครับ adjective สำคัญ unpleasant ถูกไหม อันนี้ต้องเป็นตัว R ป่ะครับ GIUMP อะครับ ใช่ unpleasant grumpy that's it improper imprecise indigenous ได้ไหมเริ่มมั่วแล้วไม่ได้นะครับ irritated พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ harsh ได้มาอันนี้แปลว่าอะไร harsh ตัวนี้ อันตรายแรง aggressive dangerously disappointed ลองไล่มาให้หมด cruel brutal impatient ครับผม impatient แปลว่าไม่อดทนนะครับ unsacrifice inappropriate indigenous destitute ไปครับ impulsive แปลว่าอะไร impulsive ชักจงนี่แหละครับ ใช่ก็คือวู่วามนะครับ overwhelming ได้ไหม overthinking overriding overacting overestimate ไล่มาให้หมดนะครับ
พวก over impulsive jealous แปลว่าอะไรครับ jealous ฉาเนี่ย jealous แปลว่าอิจฉานะครับ bossy yep envious ขึ้นขึ้นมาได้นะครับ ต้องทวนนะ เพราะว่าถ้าไม่ทวนวันนี้ก็ไม่รู้จะทวนวันไหนละ เวลามันไม่มีแล้วนะครับถ้าอยู่ไม่รีบๆทวนเดี๋ยวมันก็จะจำไม่ได้โอเคfierce ก็ได้นะครับ fierce เลยได้หมดนะครับจริงๆแล้วมันมีคำเยอะมากแต่ว่าต้องพยายาม recall นะครับ disadvantage ก็ถือว่าเป็น jealous ได้เหมือนกันนะครับ moody emotional ถูกไหม emotional right sentimental นะครับ feeling แน่นอน perception ได้ไหม perception consciousness มาเลยครับเอาให้ตายอะไรเอาให้เป๊ะไม่ใช่เอาให้ตาย invisible narrow minded แปลว่าอะไรอันนี้ตรงตัวครับผมก็คือ ไอ้แคบนี่แหละครับ แคบนะครับก็คือไม่ดีนั่นแหละนะครับ bad behavior marvelous benevolent marvelous สักอย่างใน intolerant susceptible ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น adjective หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ต้อง plus noun นะ plus noun จะดีที่สุดโอเคthat's it นะครับพอได้ไหมไม่น่ามีปัญหาจะลองเขียนดูนะครับคร่าวๆ move นะไปครับ association อันนี้คือใกล้ตัวละ symbolize controlling generosity practicality interim differentiation reliability affectionate ไล่ที่ association ก่อนครับแป๊บหนึ่งนะทำไมเป็นอย่างนี้ association involvement ลองดูนะครับ association cooperation merger establishment เอาให้ได้9ไปเลยนะครับ cooperation vindication symbolize ครับผมมา symbolize ตัวนี้คือ identity ถูกไหมฮะ identity check identification appearance นะครับ appearances personality trait behavior นะใกล้ๆกันเอามาให้หมดนะครับเผื่อว่าได้ controlling ไม่ยากครับผมครับ manipulation ถูกไหมsegregation commander commanding authorization เริ่มมาแล้วนะครับprevailing เอาให้ตายไม่ตายคือไม่ได้กล้า generosity อันนี้ไม่ยากครับผมแปลว่าsympathy is that right sympathy empathy นะครับ considerate
sacrifices effectiveness นะครับลองไล่ดูไม่ยาก practicality อันนี้ authenticity ถูกrealistically is that right validity plausibility engravement ตายแล้วช่างมันครับผม in between ครับผมอันนี้แปลว่า in between นะครับก็คือท่ามกลาง among นะครับ intermittent ได้ intermittent นะครับsimultaneously simultaneously เอาสินะ respectively ก็ได้เหมือนกัน differentiation ครับ differentiation ก็คือ differences ถูกไหม differences อะไรอีกนะครับความต่างนะครับ disparity disparity disproportionate เอาแคสนี่ได้ไหมครับแบบนอกข้อครับต่างออกไป standing reliability ซ้ำนี่ reliability ก็คือ realistically practically invincibility proven examination guaranteeลองไล่ดูนะครับ affectionate แปลว่ามีอารมณ์ใคร่ครวญนะครับ overwhelming ลองไล่นะครับ overwhelmingly suffocate ingredient sentimental effective เอาสิจำได้ก็แบนก้าวแล้วแหละ glamorous นะครับแปลว่าเด่นใช่ไหม outstanding ลองไล่เช็คครับพี่ก็จะได้เช็คด้วยนะครับพี่ไม่ได้สอนพวกนี้นานมากแล้วลืมแล้วเนี่ยตอนนี้glamorous outstandingly อะไรอีกนะครับก็คือเด่นใช่ป่ะ prosperity prosperity แล้วก็อะไรอีกbeyond ก็ได้ beyond นะครับ above mentioned ได้หมดนะครับ capacity exaggerated over reading that's it move it I have impulse สุดท้ายเราเรียนคนเดียววันนี้ไม่มีปัญหา I'm sorry แต่ว่าพรุ่งนี้มีพฤกษ์มาเรียนอยู่มั้งพรุ่งนี้น่าจะเดี๋ยวนะใครเรียนบ้างพรุ่งนี้พฤกษ์มาเรียนพฤกษ์มา attend speaking อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็น imposition เหรอครับผมเคยเจอแต่ imposition ครับ imposition แปลว่าอะไร imposition ครับเหมือนข้อบังคับว่าโอเคได้regulation commitment responsibility calendar
incumbent ประมาณนี้นะครับ discipline แปลว่าอะไรครับ straightforward ถูกไหมฮะ stereotype จำไม่ค่อยได้ stereotype borderline skip imbalance ไหมครับ imbalance inequality ถูกไหม inequality improportionate in ethical ก็ได้นะจริง imperialistic indulgent skeptical มาครับ อันนี้แปลว่าโกงไม่จริงนะครับartificial fake prudent นะครับ fake prudent ingenuity implausible improper impossible mission impossible that's it navigate แปลว่า navigate แปลว่า direction ถูกไหมฮะleading prosperous guidance ถูกไหม guidance guideline transformation ครับผมอันนี้ไม่ยากครับ changes is that right rectification eradication ก็คือการเปลี่ยนกันนะครับ rectify eradication misproportion clank evaluation that's it reluctant เพิกเฉยครับผม ignorant illiteracy นะครับ illogical irresponsible impractical convincible มาครับ convincible temptation inclination tendency ดีมาก good circumstances มาครับ circumstances situation ง่ายมาก situation occurrence occurrences scenario extremity นะครับ ramification exemplification boundary ปวดหัวแล้วเนี่ยมาครับ
โอเคไหมเคลียร์นะครับผมแคปไปเลยครับ เดี๋ยวก๊อปแป๊บนึงครับ ได้โอเคครับ เคลียร์นะโอเคผมโอเคใช่ไหมโอเคก็ต้องโอเคละsorry แป๊บนึงนะขอเช็คอันนี้ก่อนมันต้องอย่างนี้โอเคไม่ว่ากันเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะแป๊บนึงนะไอ้ทำอะไรผิดหรือเปล่านะสไลด์สีดำตามความต้องการของเรดาร์ไม่รู้แสบตาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันลองไล่ดูครับผมลองอ่านก่อนพี่จะให้เวลา1 นาทีนะครับลองไล่เช็คว่าเดี๋ยวพี่สรุปให้นะครับเมนไอเดียคืออะไรลองทำความเข้าใจด้วยตัวของตัวเองก่อนเพราะจริงๆแล้วเนี่ย reading ต้องฝึกcomprehend นิดนึงเดี๋ยวไอส่งไอ้นี้ไปให้ในกลุ่มไลน์แล้วกันนะครับ ส่งเข้าไปแล้วในครัชเดี๋ยวลองเช็คดูสิมันจะมีดรชาญเข้ามาด้วยเหรอ fraudulent นี่นะเป็นไงบ้าง paragraph A ของเรา alright in her pioneering survey pioneer คือ invention right source of London English Laura Fright
early occupation around river Thames has listed a variety of major workers who took their living from the river Thames. The valleys of Queen's Head and Bellinggate acted as a custom officers. They were conservators who were responsible for maintaining an embankment. Embankment ตัวนี้แปลว่าembankment แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับถ้า embankment แปลว่าการเริ่มต้นนะครับ and piers and there was a engagement who worked in the fish gauge and closer. Then there were gallerymen and lightermen and showmen called after the names of their boat, and there were hawkers who were named after the manner in which they caught their fish. The searcher patrolled the times in such illegal fish fair, and the tideman worked on his bank ตัวนี้แปลว่าแม่น้ำใช่ป่ะand for shores whenever the tide permitted him to do so. ไม่ได้ที่ตรงไหนอ่ะถ้าที่อ่านดูมันเกี่ยวกับไอ้แม่น้ำเทมไว้เนี่ยเทมใช่ไหมใช่ก็คือเป็นแม่น้ำเป็น workers who took their living คือคนที่ originate มาจากแม่น้ำ Times ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นไอเดียคือ paragraph แรกนั่นเองใช่ป่ะถูกไหมประมาณนั้นป่ะอันนี้คือในไอเดียคือเขาพูดถึงแบบว่าแบบการแบบว่าการแบบมาเซอร์เวย์กันมาค้นพบไอ้แม่น้ำนี้แหละหมายถึงว่า early life ในที่นี้คือว่าคนเริ่มต้นจากการมีชีวิตผ่านแม่น้ำ Thames ตัวนี้นะฮะใช่ไหมใช่แล้วก็ตกปลา catch their fish บลาบลาบลาก็จะเป็นอาชีพประมงโน่นนี่นั่นไปถูกไหมthat's it คำศัพท์ยากไหมฮะกลางๆครับกลางๆนะข้ามไปเลยถ้ากลางๆไปที่ B-boy ครับให้เวลา1 นาทีผมคิดก่อนนะครับเป็นไงบ้าง B-boy ของเราผมว่าหลักๆเหมือนเขาพูดถึงว่าไอ้งานที่คนมันทำในสมัยนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับการค้าขายที่บอกต้อง
ต้องใช้แม่น้ำครับเป็นตัวกลางครับ ใช่เพราะว่าเขาค้าขายผ่านแม่น้ำนั่นเองถูกไหม All these occupations persisted for many centuries as did those jobs dependent upon the trade of the river คือการค้าขายผ่านแม่น้ำถูกไหมฮะก็คือต้องใช้แม่น้ำในการเป็นสื่อกลางในการค้าขายอย่างไรก็ตาม yet it was not easy for any of workers they carried most good upon their backs since the rough surfaces of the quays and nearby street was not suitable for wagons and large cars ก็คือขนส่งยากนั่นเองนะครับ The merchandise characteristically arrived in barrels which could be rowed from the ship along each way. If a burden was too great to be carried by a single man, then a good were slung on, slung poles resting on the shoulders of two men ก็คือแขวนแบกหามถูกไหมฮะ and was a slow and expensive method of business แต่ว่ามันก็ยังช้า พูดถึงการค้าขายติดแม่น้ำโอเค move เอาให้เข้าใจนะเพราะว่าเราต้องจับเมนไอเดียให้เป็น ไอ้ไลท์มันหมายถึงอะไรครับในประกาศในบรรทัดที่สองครับ light ในที่ However, up to 18th century, river works was seen as the generally available light ในที่นี้คือแบบแสงสว่างก็แต่ว่าเป็นinfer ได้ว่า river เป็นสำคัญ important โอเคไหม It is important that we need river โอเคครับ prosperous มาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เราเรียนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับมันเจออยู่แล้วเมนไอเดียอยู่ที่หัวมันใช่ไหมครับ เดี๋ยวอ่านไว้หนึ่งครับ ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับบอกว่าผมว่าหลักๆก็เหมือนว่ามันเจริญนะครับ ใช่ ไอ้ relatively prosperous นะครับ That's it ก็คือพูดถึงแค่ว่าการใช้ river เนี่ยเป็นตัวเกณฑ์ตัวสำคัญถูกไหม
ในการ merchandise ในที่นี้เกิดการค้าขายทำให้เกิดความรุ่งเรืองแล้วก็มีการ support ดีเทลไปเคลียร์นะข้ามครับผมถ้าเคลียร์ปุ๊บข้ามเลยนะฮะไม่รอใครละไปครับ D dog ของเราเอาให้เคลียร์นะเพราะว่าสำคัญมาก reading ถ้าไม่เคลียร์ก็เป็นออทิสติกนะ โอเคป่ะเราเล่นinhabited ในแบบว่าอาศัยใช่ไหมครับใช่ inhabit humanity inhabited region ก็คือ congregate ในแบบว่ารวมกระจุกกันอยู่เงี้ยนะครับ aggregated สะสม accumulated that's it ใช่กระจุกอยู่ที่ small area นะครับ ผมว่าดูแล้วหลักๆมันดูผมคิดว่ามันเหมือนว่าหลักๆผมคิดว่าเป็นเกี่ยวกับ industrial community in England right กำลังสับสนทั้งสองอันนะครับเพราะว่า that's ผม true เห็นตรงท้ายมันบอกว่า intensively inhabited region นะครับแล้วดูตรงแบบตรงกลางๆเรื่องมันเหมือนมันสื่ออย่างนั้นนะครับ as a result with the possible exception of the area known as Seven Dials in each end was also the most intensively inhabited region of London โอเคพูดง่ายๆคือว่าเนี่ยเขาพูดถึง Times นั่นแหละแม่น้ำ Times นะครับแต่ว่าเป็นไงเป็น industrial community ที่อยู่ในลอนดอนถูกไหมฮะสรุป paragraph ไหนเป็น main idea first sentence or the last sentence เหมือนจะเป็น first เนาะ last ไม่น่าได้ว่า last มันเป็น as a result is that right มันคือผลที่ตามมา it means that we are talking about industrial community here โอเคไหมนะครับพูดถึง times which first industrial community in England that's it move นะครับพยายามจับ main idea ให้เป็นก่อนแล้วที่เหลือเนี่ย detail มันจะเป็นข้อสอบ true false not given นะครับแต่ว่าถ้า matching ต้อง main idea ให้ได้โอเค moving to next one A มาครับ
black slang คืออะไรครับ บรรทัดที่เท่าไหร่เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ slang of the dogs ถูกไหมฮะ which ลองไล่ this black slang ครับ which man slang อ๋อ back slang เนี่ยเหรอ among of back slang or the reversal of ordinary word มันเป็นคำ slang เฉยๆครับตัวนี้ alien เป็น alien เป็นกลุ่มคน alien นั่นเองเด่นจะนี้นอกจากไอ้ถ้ำของป่านะมันไอ้ถ้ำของสัตว์อันนั้นมันเป็นบ้านเล็กๆวะครับบอกว่าหรือห้องเล็กๆครับ ตัวไหนอ่ะ คำว่าเดนนะครับเดน ใช่ แล้วโอเพียมเดนนี่คืออะไรครับโอเพียมครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ บรรทัดที่สองครับ It was over parties and blah blah from search opium dens limbs have a smuggler อ๋อขโมยเข้ามา material flat พวกค้าฝิ่นเนี่ยโอเพียมก็ตรงๆครับกัญชาบุหรี่พวกนั้นอะคิดว่านะ โอเคไหมคือว่าคนส่งเขาพูดถึงในอดีตว่ามีการลักลอบ smuggler it means ลักลอบถูกไหมฮะ sailor คือค้าเรือไง text ตัวนี้เป็นบวกว่าลบอ่ะ ครับสอบค่อนข้างเลยว่า ไม่เคยเห็นเหมือนกันใช่เป็น ผมว่าเพเศษนี่มันสอบยากอยู่ครับ คำศัพท์คือให้คนอ่านหรือเปล่าใช่ไหมฮะCockney Cockney rhythm slang ก็คือเป็น British accent ไงครับ Cockney Times นะครับแม่น้ำ Times alienation คืออะไรครับ แล้วแปลกครับ Alien ผมมีเพื่อนแปลกๆปุ๊บผมก็เรียกว่า alienation นะครับ Alien ตัวเดียวกันห้องน่าจะมีอยู่มั้งหล่อแล้วไปว่าเขาไม่ดีแต่ว่าคำศัพท์มันดูแปลกๆนะพี่คิดว่าอย่างเช่นพวกแนว British accent มันจะมีพวกในพวกที่เป็นแบบภาษาที่มันแปลกๆครับฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือนั้นalright เคลียร์นะเพราะฉะนั้นพูดถึง own language แล้วก็ own law ในที่นี้คือเกิดจากอดีตของกลุ่มคนพวกนี้ที่เข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็มีการกลายพันธุ์ไม่ใช่ว่ากลายพันธุ์ก็ transform ภาษาให้มันมีโน่นนี่นั่นไปครับ move ครับผมอย่างรวดเร็ว F ครับอันนี้ยาวนิดหนึ่งนะ press ไอ press ผมเจออยู่แต่ว่าผมลืมไปแล้วครับว่ามัน press นี่คือสื่อหรือว่าคือสื่อสิ่งพิมพ์ทุกอย่างหรือว่า press สื่ออะไรเรียงยังไงครับ press ก็คือหนังสือพิมพ์ newspapers หนังสือพิมพ์อย่างเดียวใช่ไหมในที่นี้คือเราพูดถึง 19th century น่าจะเป็นหนังสือพิมพ์อย่างเดียวเพราะเดี๋ยวนี้จะเป็นมีเดียแล้วไงรวดเร็วขึ้นถูกไหม Postal and broken down gentlemen ex convict นี่
นักโทษเก่าป่ะครับถ้าเดาว่าวันนั้น ใช่ conviction ก็คือการทำผิดถูกไหมฮะ ex convict ก็คือกลุ่มนักโทษเก่าอะแหละเพราะเขาพูดถึง laborers is that right refugee ก็คือพวกอพยพ bankrupt ล้มละลาย old soldier ทหารเก่า broken down gentleman ก็คือคนที่แบบ loose นะฮะ discharge servant ก็คือทาสที่ถูกปล่อยออกมา แล้วก็ ex convict ก็คือฆ่าคนตายมาก่อน แล้วเจอเป็น dog labor นี่คืออะไรครับ ไอคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนครับ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน น่าจะเป็นแบบทาสของชาวอังกฤษ dockside laborers right แล้ว casual นะครับเติม s อะครับ แล้วทั่วไปอะธรรมดา casual workers ถูกต้องครับ workers ทั่วไป เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ใช่ไหมดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นประวัติศาสตร์หน่อยปวดหัวเลยอ่ะคำศัพท์ก็อาจยากอยู่แต่ว่าภาพรวมก็คือพูดถึงสื่อในอดีตเนาะว่ามีการทำอะไรบ้างนะครับ crowd of culture ก็คือคนสามัญชนธรรมดานะครับเติม s ด้วย that's it อันนี้เขาส่วนใหญ่หลักๆเขาพูดถึง dog labor ป่ะครับ ใช่ครับเป็น information ที่อยู่ในอดีตว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง that's it ปวดหัวเลยนะครับ main idea นี่ประโยคแรกใช่ไหมครับ main idea ประโยคแรกหรือเปล่าถูกต้องครับ เพราะว่าเป็นเรื่อง press release นั่นเองเคลียร์ไหมภาษาดีไหมภาษามีความ British สูง ผมว่า passage อันนี้น่าจะยากที่สุดที่เคยเจอมาแล้ว เวอร์ไปมันมียากคนนี้อีกนะตายละอันนี้เป็นแนววิทย์ประวัติศาสตร์ปกติเราอ่านหนังสือพวกประวัติศาสตร์ปะ ไม่อ่านเลยครับ ลองอ่านดูพวกแบบอย่างเช่นแบบ American History หรือว่า World History พวกนี้จะช่วยได้เยอะจะช่วยทำให้แบบภาษาเราเก่งขึ้นเพราะว่าถ้าเรามี background information เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องแปลเลยเราจะอินเข้าไปได้เลยโอเคไหมนะประมาณนี้นะครับยากอยู่เนาะ อันนี้จากเว็บไซต์อันนั้นนะครับอะไรนะ อะไรนะครับ อันนี้จากเว็บไซต์ IELTS Mentor นะครับหรือว่า mentor ยา mentor ส่วนใหญ่ก็มาเอามาจาก mentors
พี่จะยึด mentors เป็นหลักเพราะจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยที่ยึด mentor เพราะว่ามันมี sample essay ที่ใกล้เคียงกับ second language เขียนมากที่สุดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย recommend ถ้าเราอยากได้ tip strategy หรือว่าแบบข้อสอบยากๆที่แบบยากๆจริงๆเนี่ย Ielts list ค่อนข้าง work นะครับก็จะมี tip strategy ในนั้นเยอะแต่ว่าพอเราพี่ดึงจาก mentors เนี่ยตัว reading นะครับตัว reading ค่อนข้างเยอะ source เขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ writing มันจะมีทั้ง task 1 task 2 ซึ่งใช้ international student เขียนจริงๆก็เลยทำให้แบบว่าพอเราเขียนมันจะใกล้เคียงนิดหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ในส่วนของ essay มันก็จะต้องแบบยึดตามกฎของอะไรนะกฎของ exam Ielts band ของเขาอะนะครับใช่เดี๋ยวลองไปฝึกทำดูได้นะครับมีเฉลยด้วยถ้าทำได้ก็จะบิงโกมากตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น matching ลองไล่นะครับ a mixture of language of nationalities creation of an exclusive identity duties involved in various occupation เมื่อกี้อ่านไปละถูกไหม unprecedented population density อันนี้ก็พูดถึงเหมือนกันเรื่อง commercial import and export transported by river มีพูดไหมtransporting heavy load manually temporary work for large members of people houses associated with riverside work แล้วก็สุดท้ายเป็น changing status of riverside occupations อันนี้เป็น heading เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เราจะทำข้อสอบพวกนี้ได้เนี่ยอยู่จะต้องเข้าใจ main idea นะครับ MI เพราะ main idea สำคัญสุดนะครับโอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้น paragraph A ลองไปไล่ทวนดูแล้วก็ลอง matching เองนะครับ B boy C cat D dog ผิดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับขอให้แบบว่าฝึกทำเองก่อนผิดข้อ2ข้อไม่มีปัญหานะทีนี้ลองมาดูนะครับ which two statements are made about work by the river times 18th century goods were transported from the river by cart ให้หา lines two statement workforce was very poorly paid มีการ mention หรือเปล่า occupation were specialized หรือเปล่า workers were generally looked down upon physical strength was required ลองไล่เช็คดูนะครับแต่ว่า hint ของเราก็คือว่า before 18th century move ต่อครับ19ยังไงต่อเพราะฉะนั้นต้องไล่เช็คทีละ paragraph area was very crowded there was an absence of crime cultural work was a great demand several different languages were in use แล้วก็สุดท้ายเป็น inhabitants were known for their friendliness อันนี้ fill in the blank ไม่มีอะไรมากก็ลองไล่เช็คดูเฉลยมีอยู่แล้วนะครับลองไล่ไปเช็คทีนี้มานั่งคิดด้วยกันครับ alright it is important that we maintain and protect the beautiful building of the past even if it is expensive for countries to do so do you agree or disagree with this statement เป็นไงบ้าง agree ไหมผมว่าเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะว่าเกรครับเพราะว่าเอาเหมือนว่าสถานที่บางสถานที่เหมือนว่าบางที่มันเป็น intrinsic value ครับอาจจะเป็นเหมือนเวลาประวัติศาสตร์ถ้าพูดกันในห้องเรียนหรือว่าสอนกันเฉยๆมันจะคนเรียนมันจะไม่ค่อยเข้าถึงเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเป็นสถานที่เป็นรูปธรรมจริงๆผมว่าจะเป็นตัวอย่างของประวัติศาสตร์ได้ครับแล้วก็เอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรครับเอาไว้เป็นมรดกก็ได้ครับit is important so you agree the importance of protect beautiful building right ครับโอเค
ถ้าต้องเขียนลองดูนะครับเราวิเคราะห์หน่อยครับ historical buildings are valuable treasures for a country and should be preserved even if the government need to spend a hefty amount on them. I completely agree with this viewpoint and my position is outlined in this essay ดูแปลกๆนิดนึงนะครับได้ไหมเราเขียนดีกว่านี้ปะ ไม่แน่ใจครับ เราคิดว่าเขาเขียนครบไหมเขาเขียนครบไหมคนนี้ ผมว่าเขาอย่างแรกผมว่าเขาแสดงออกมาชัดเจนนะครับว่า agree ครับว่าเห็นด้วยแน่นอน หมายถึงว่าผมคิดว่าตัวภาษาเขาโอเคปะลองเช็ค and compound sentence ก็มานะฮะ should be preserved even if แต่ว่า should be preserved even if ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น complex structure ต้องแยก sentence ออกมานิดหนึ่งมีการ mixture ระหว่าง sentence นะครับทำให้เกิด inaccuracy in terms of grammatical features here. Let's say like, okay, if you start with historical buildings are valuable treasures for a country, full stop. This is the first sentence, right? And then it should be preserved, blah, blah, blah. So you need noun or predicate here, is that right? Or, object. But if you choose here, even if, it means even though. If clause, is that right? So it means that you have a cause and then effect. So here, in terms of grammatical feature, is wrong. It's mistake for this reason. So I think he wrote fail for an accuracy of grammatical features นะครับประมาณนี้หมายความว่าต้องจบประโยคก่อนแล้วก็เปิดประโยคใหม่นะครับที่ statement ดูไม่ formal เนาะดูเพลนๆถูกปะไม่ถึงว่ามันดูแบบ7ไม่มีทางถึงนะครับถ้าเขียนอย่างนี้คือ play safe 6.5 คือสูงสุดเท่าที่เขาจะเกรดให้ Let's say ว่าyouต้องเขียน in this essay หรือว่า to my perspective นะครับ based on my point of view it is คือต้องเขียนเป็น sentence เดียวอะต้องดูperfect version นิดนึงแต่ว่าผ่านแหละ 6.5 สูงสุดที่พึงได้สำหรับ intro นี้นะ alright move ครับลองไล่เช็คFirst of all and traditional buildings are of great architectural importance. Their sublime design attracts tourists and local alike and is quite rare in modern structures. These historical edifices also give us an opportunity to learn about the glorious past. For example, the Roman Colosseum in Rome not only shows how คำศัพท์ยากเนาะดูงงและอ่านไม่รู้เรื่องเลย Inspiring. The ancient architectures were chose ลองเช็คนะครับsubject plus verb, but also points out massive arena used as a stadium for greater fighting and has ถือว่า sentence rearrangement เนี่ยไม่เคลียร์นะครับ house around 50 spectators in seating. This structure is a predominant representative of Roman culture and civilization that modern historian cherish profoundly คำศัพท์ดูยากครับแต่อ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหม ถูกปะครับยากจริงครับผมว่าศัพท์ common formality มีอยู่ครับแต่ว่าอ่านก็ไม่เคยเข้าใจครับคำศัพท์มันยากแต่ว่ามันทำให้พี่ต้องอ่านช้าลงทำให้ speed reading ตกหมายความว่าถ้าสมมุติว่า I ยังอ่านช้า examiner เขาก็ไม่ impress อยู่แล้วถูกไหม
หมายถึงว่าถ้าเขาต้องแบบ struggle กับการอ่านในสิ่งที่อยู่เขียนเพราะว่ามัน for communication ไงไอคิดว่าlet's say ว่าคำศัพท์เขาโอเคนะให้นะครับ7ยืนพื้น 7.5 ด้วยซ้ำแต่ว่าในเรื่องของ structure สมมติเราบอกว่า shows present simple แล้วมี word อีกเนี่ยมันก็ได้ละ how อันนี้คือถือว่าเป็นnoun phrase noun clause is that right แต่ว่าไม่but also ปกติมันไม่ค่อยมีคนเขียนแบบนี้เนาะดูแปลกๆดู mix ไปอ่ะมันยำ structure ไปนิดหนึ่งกินยำเข้าไปทานข้าวนะฮะ โอเคป่ะ ยูสามารถเอาอย่างนี้พี่ลองไล่เช็คนะครับอันนี้คือตัวบทภาษาของฝรั่งจริงๆแล้วเนี่ย text นี้ยากแต่อ่านยังเคลียร์ถูกไหมหมายความว่ายูลองเช็คนะครับ The report in the 19th century press review verb แท้ main verb ไล่มาครับ blah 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 in which ขยายไป blah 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 เท่านี้มีอะไรบ้างขยายไปยังไม่จบเลยนะครับคอมมาไล่ไปจนถึง full stop ทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าดูแล้วมี range ของ structure เยอะแต่ก็ยัง clear cut เข้าใจป่ะนะครับตัวที่สองลองไล่ sentence ตัวที่สอง they were blah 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 ลากครับผม who refer ถึง worker ไล่มาครับ and ปุ๊บลากมาปั๊บ full stop จบ transition however ทีนี้เนี่ยตัวภาษามันต้องเป็นstraightforward ยูเขียนยากได้ต้อง straightforward แต่ทีนี้เนี่ยถ้าลองดูจากตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนอยู่ถูกไหมอันนี้ซับซ้อนจริงครับมันซับซ้อนแล้วก็มันยากต่อการเข้าใจแต่ว่า range ของคำศัพท์ผ่านนะหมายถึงว่าถ้าเขียนได้เบอร์นี้ก็ยืนพื้น 7.5 ก็คือได้ในส่วนของคำศัพท์นะครับthat's it ลอง move ครับผมลองดู In addition to this, historical monuments also serve as a tourist magnetism. In many countries, in today's world, many people plan their vacations in places of historical importance as they are curious to know more about the culture and tradition of the past. Many nations are benefit from these tourists. Okay. Pronoun reference ดูแปลกๆนะครับขอ cross ได้ไหม from tourist ไปเลยก็ได้ and as a result ไม่ต้องมี and ละ as a result ไปเลยเพราะถือว่าเป็น transition ไม่งั้นตีกันนะครับ There possess a booming tourism industry. For instance มันไม่ clear as a result ควรจบประโยคเนาะเป็น concluding sentence you know what I mean แล้วก็มี conclusion For instance, millions of tourists, including international tourists, visit Taj Mahal in India every year. That's it. This provides the government with a huge profit and also employs many locals, assisting government financially. มันจะต้องมี as a result เพิ่มเข้ามาเป็น concluding sentence คนอินเดียเขียนนะครับ detect ได้จาก Taj Mahal โอเคป่ะโอเคนะมีความเป็นอินเดียนะฟิลนั้นเราเขียนได้ดีกว่านี้ถูกไหมครับ range structure ได้แต่ว่าการเรียบเรียง coherent cohesion ตกไปไอมองว่ามันไม่ค่อยไหวนะในส่วนนี้อาจจะได้ถึง7ถ้ามองภาพรวมแต่ว่าอย่าลืมว่า examiner จะเป๊ะกว่าที่พี่คอมเมนต์เยอะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พี่ยังไม่ให้ไม่มีทางให้อยู่แล้วถูกป่ะนะครับ move to conclude I believe it is worth spending money on ancient buildings as they not only possess historical importance but also financial for many governments I believe cross ครับผมเพราะว่า formality เราใช้ I ได้แต่ว่าต้องเขียนให้เป็น formal นะครับI believe เนี่ยไปใช้ใน speaking กับ spoken communication which might be better than this yeah
ก็โอเค concluding ได้นะครับไอเดียเขาได้นะ แต่ว่า7 ถึงไหมลองวิเคราะห์หน่อย ผมคิดว่าคำศัพท์นี่ระดับ7คือครับ คำศัพท์ได้ใช่แต่ว่าภาพรวมครับเพราะว่าพอเราเขาเกรดเนี่ยเขาต้องดูทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไอเดียไอก็ว่าให้นะ แต่ว่า coherent cohesion มันไม่เคลียร์ในรอบเดียวถูกไหม ผมว่าเขาเรียง structure บอกว่ามันไม่simple อะครับ ใช่ แล้วก็ structure มีความผิดนิดหน่อยนะครับ มี mistake ที่ detect ได้อยู่ ก็ถือว่าไม่ได้ มากที่สุดที่เขาจะได้น่าจะ 7.0 แต่ว่าไอคิดว่าไม่น่าถึง โอ้เพราะว่าเขียนเบอร์นี้ยังไม่ถึงเนี่ย ต้องเขียนเบอร์ไหนอะ นะครับอันนี้คือโจทย์นะครับถ้าเขาเขียนระดับนี้ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นอยู่ต้องไปวิเคราะห์ดูนะครับประมาณนี้พอได้ไหมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวนะไอกำลังคิดอยู่ว่าจะให้อยู่ทำอะไรต่อ speaking ไหมวันนี้เรียนคนเดียวมันจะเร็วนิดหนึ่งไม่มีปัญหาอันนั้นฝากการบ้านนะเดี๋ยวให้เบรกก่อน5 นาทีใช่ปะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงไอจะทำ speaking ดีกว่าโอเคลองไล่ดูนะครับออฟไปก่อน5 นาที
เริ่มเลยก็ได้ครับ พร้อมแล้วเหรอพร้อมยัง ทำอะไรครับ ถ้างั้นอยู่ไปดูในไลน์นะที่เป็นไอโยนท็อปิกไปให้55 เรื่องครับ ขอแป๊บนึงนะครับ มีไหมเดี๋ยวนะขอดูก่อนเหมือนไอทิ้งไปแล้วนะ That's it. Note. Cool card. All right. So I'm going to choose. I think we're gonna choose like. You have to choose 2 out of 5. Okay. เดี๋ยว I mention ให้แล้วกันนะฮะI ทิ้งไปละนะ All right. So the first topic is that describe a gift you have received for that was important to you. If you choose this one, you need to describe a gift or an important gift that someone gave it to you or gave it to you, right? Okay. And then if you choose the second topic would be describe a newspaper or a magazine that you like to read. So you need to describe newspaper, let's say online newspaper or even magazine, right? And next one would be describe an interesting journey you have been on, all right? Okay, just talk about traveling or journey. Describe a large company that you are interested in, for example, like Apple, Facebook, Google, Instagram, let's say like that. And then describe an important text message you receive. So it would be like an important text message, for example, like the message that you got a scholarship to go abroad or something that you feel surprised to get it, all right? So you need to choose 2 out of 5 ให้เลือกมา2นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนึงนะครับ ได้ครับ ผมว่าเอาข้อ11ได้ครับ โอเคแล้วก็มีข้อไหนอีกครับ เอาข้อ12อะไรครับ11 12เรียงกันเลยครับ 11 12 okay so I'm going to start so basically I'm going to timing you for 2 minutes speaking, right? And then what you need to do is that you have to explain the storyline and to cover what, when, where, why, and how.
in particular topic here. So you choose, you have chosen item, the topic 11, right? Describe a gift you have received that was important to you. Okay, are you ready for that? Like I have. Okay, 1, 2, 3, go. I'm timing you now. The special gift that I received was when I was in New Zealand. I went there for studying English, and I was international student as well. And before I came back to Thailand, I got a gift from my friend. He's the international student as well. He gave me a rugby ball and also a chocolate. But what made that gift special was money. He gave a chocolate with $20 money, and then he signed a signature on the rugby ball to me, because his purpose was like, if I see the signature on the rugby ball, if I bring the rugby ball to Thailand, and if I see the signature, I will remember him. I will know that, oh, this is his signature. Mm-hmm. And that is an object that I will never lose it. I see. ยังไม่จบนะเรดาร์เหลยอีก30 วิอยู่พูดไปแค่1 นาทีครึ่ง คิด ไม่เอาแล้วจะพูดแล้ว Okay. All right. So I'm going to guide you a bit, just because for 2 minutes speaking, this is kind of a little bit long. It's not that usual speaking, actually, just because when we speak, if you consider yourself as a fluent speaker, so it means that the content or meaningful sentence that you can develop for your speaking, it might be longer than it used to be, right? So basically, I'm going to give you the guideline that once you prepare for 1 minute, right? So you need to think about what and where, right? What is that and where is that? What is where is happening to this kind of thing, and then how and why for 1 minute. Okay, what and then which was or even where, right? Detailed description for 1 minute, and how and why. How do you feel, or why do you feel? Why do you get it? All right. Okay. So this is kind of thing that we can prepare for 1 minute preparation. So what you need to do is that you have to speak for 1 minute to cover the 2 question type, what and why. I'm sorry, what and where, right? And then the second one would be like where. I'm sorry, how and why. All right. So basically, I'm going to move you for the second topic first. Describe a newspaper. Describe a newspaper or a magazine that you really like to read it. Okay. พร้อมเลยบ้าง โอเค 1, 2, 3 go เริ่มเลยใช่ไหมครับ เริ่มเลยครับ I prefer reading newspaper. The place that I usually go is it's bookstore place. I usually go there because I love reading books. I go there to buy some newspapers, or sometimes I read some newspapers at the bookstore for free. I won't buy it. And I like reading about the news about politics and economy in the current time of Thailand. Or sometimes I love reading other things that are not involved with politics, such as environment or some funny things and some jokes of celebrities. Yeah. That
เออคิดแล้วหน่อยครับ พูดไป1 นาทีครึ่งไม่ได้นะครับ so let's say like I'm going to say that if you just talk only for 1 minute and a half, right? Let's say like 1 minute and 30 seconds. So it means that the examiner is waiting for you to finish the task just because time's remaining, right? So basically, I am going to say that you need to practice at least 3 minutes in order to make sure that you can develop your fluency here. But into practice, I'm going to say that just only practice for 2 minutes. It would be great just because you can timing yourself. And then when it comes to do interview with examiner, you can be more confident to do so, right? อันนี้2 นาทีเพิ่งจบเมื่อกี้เองสักครู่นะเดี๋ยวพี่ไปรับของแป๊บหนึ่งนะครับขอออฟก่อนครับนะครับฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้กรับพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยตลกมากบอกเลขบัญชีเป็นภาษาอังกฤษตลกเนาะเดี๋ยวนี้พัฒนาไกลขนาดนั้นเลยเหรอ Grab เมืองไทยนะฮะนี่พี่สั่งข้าวมานะครับประมาณนี้โอเค good so พอได้ไหมประมาณนี้นะฮะแป๊บหนึ่งนะไอขอเช็คก่อนก็ speaking ก็คือต้องเทรนนิดหนึ่งนะครับงั้นเรด้าต้องพูดต่อแล้วแหละไหวเปล่าพูดทั้ง5 ท็อปิกนะเลยกันไหนๆก็เรียนคนเดียวแล้วมันไม่มีคู่ซ้อมแล้วโอเคว้าว Are you okay? No, I think it's useful for you because you can practice alone, right? And I'm going to say that it's kind of topic that you have to prepare before you go to the real exam, right? So you cover for 2 topics already. So I think maybe we can start from topic number 3, right? Describe an interesting journey and you have been on. Are you okay for that? And then describe a large company that you are interested in. Is okay? And then I'm going to talk to you for the last topic today. Describe an important text message you received. Is that okay? So you can try for 2 topics first, and then I'm going to end it up with the last topic today. Are you okay? Okay. มาครับขอคิวที่3ก่อนแล้วกันนะครับ so what you need to do is that you have to describe an interesting journey you have been on. Okay. อันนี้เริ่มไหมใช่ไหมครับหรือว่าเริ่มได้เลยป่ะ ว่าไม่รู้จะพูดอะไรครับจริงเหรองั้นเริ่มพูดแบบไม่รู้จะพูดอะไรนี่แหละนะฮะจะได้ดูว่าแบบวันจริง 1, 2, 3 go. The interesting journey happened when I was in England. I lived in Oxford. I lived with my host family, and
I went to school to study from Monday to Friday, and at the weekends, I went for vacation. I went to travel. One day, I went to Birmingham to see the palace, and that was so astonishing. I was really excited before I went there, and when I was there, I saw a lot of people. I was among I was standing among a crowd of people, and I took a lot of beautiful pictures there, and that was a great experience ever in my life. I walked around the palace and I tried to find something to eat, such as ice cream and food. And next, there was a place next to the to how to call it, to like the Queen Palace. That was a supermarket, and I went to some restaurant that was a fish and chips restaurant, and I bought it, and it was tasty. Oh, yeah. It's all about in the UK, and you went to Birmingham with trams, with some colleagues at that time. Is that right? Okay. อันนี้คือ2 นาที so you hear me right okay good ไม่เป็นไร งั้น move ครับผมไหนๆก็เรียนคนเดียวละ The last topic for you is that you need to describe a large company that you are interested in working with. Okay? ไปเลย one two three go อันนี้พวก Facebook Instagram พวกนี้แล้ว ได้หมดครับ จะเป็นแบบ Microsoft แล้วแต่นะ it depends but I just mentioned that if you think about a giant or a big company you would go for it like that like Facebook Instagram things like that. Yeah. I'm interested in Facebook company and Instagram. Okay, let's start with Facebook. I like Facebook because let's say that I don't usually post or upload a lot of pictures or videos on Facebook because I'm kind of introvert and I don't want to share any stories of my life on Facebook. I use Facebook in order to find some information and to catch up some news that happen in Thailand right now. For example, the news of politics or the flooding that happened in Ayutthaya. Yeah, that's it for Facebook. Okay, let's move to Instagram. I downloaded or installed an Instagram on my mobile phone because I want to share my stories and also upload some pictures on that. And the reason that I don't upload any pictures on Facebook because it's not the main application that I want to share my stories. I just use Facebook as the application for finding the for finding any information. Yeah, just for that. ดีรอบนี้ดีครับ2 นาทีพูดยาวนะเห็นหรือยัง so this is might be a real exam for talks to or Q card topic right เดี๋ยวพี่ลองพูดให้ฟังหน่อยนะไม่ค่อยได้พูดเหมือนกันนะลองดูนะแป๊บหนึ่ง Alright, so the last topic that I'm going to talk is all about describe an important text message you received. Important text message you received. Okay, ลองพูด scholarship หน่อยแล้วกันนะ Alright, good. Well, if I'm going to say the important text message that I received from
um, an important person, or I got an important message from a scholarship that I can go abroad. Yeah, the scholarship just mentioned that I got a full scholarship to study abroad in the field that I'm really interested. I choose to study mechanic engineering in the California University in United States of America. It was a great opportunity that I got this kind of scholarship just because I was admiring to get there, and this is my may fulfill my dream and expectation to study abroad. So the letter or message just approved that I was an outstanding student to get a scholarship from the US organization, and that is cooperated with a Thai universities. And this was very impressive, reward for me, just because I thought that it was incredible that I never done it before. And I think I would do with my best to fulfill my, expectation and keep carry on for future ambitions, just because this is a kind of like appreciation, not just only me but also for my friends, my family members, or even my those people surrounding us that just give me a support. So I was overwhelmed with this kind of message. It was very important message for me so far. That's it. มันต้องพูดประมาณนี้เวอร์ปะเยอะเนาะ โอเคไหมเรด้านะครับผมติดอย่างแรกเลยก็คือไม่รู้จะพูดอะไรครับเพราะว่าบางเรื่องก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องที่ทำบ่อยๆแต่บอกว่าจะคิดออกเลยครับแต่ว่าถ้าเรื่องที่แบบว่าแทบไม่ได้เคยเจอครับวันนานๆทีเจอก็ต้องนึกนานเลยครับใช่ก็แต่ว่ามันก็ต้องพูดโยงเมื่อกี้พี่ก็พูดแบบกลางไม่ได้เรียบเรียงอะไรมากนักนะครับเพราะจริงๆแล้วการพูดในห้องสอบเนี่ย so when it comes to interview with the examiner, right, it doesn't mean that you just only speak fluently, right? But for the test, they're gonna see the detailed information that you can develop your ideas in particular topic. For example, like I'm going to say that in terms of coherent or cohesion, you need to make a relationship between WH question that you are going to explain. For example, what, when, where, why, and how. So this kind of thing that is a little bit challenging just because it's depending on the topic again. But overall, it's quite good. พอได้ไหมประมาณนี้ Speaking มั่นใจกันหรือยังหรือว่าติดหลักๆก็ไอเดียนะครับอันนี้ตอนนี้สมมติเท่าที่เรียน Ielts มาเนี่ยตัวไหนที่เรารู้สึกว่า challenging มากที่สุดครับผมว่าอย่างแรกถ้าจริงสุดก็ writing ครับลองลงมาก็แต่ว่าเรด้าเคยเขียนให้พี่ดูแล้วเนี่ยต้องลองเขียน essay เพราะตอนนั้นยังไม่ได้เขียน essay แบบ Ielts ไงเก็ตป่ะหมายถึงว่าตอนนั้นแค่ generate แบบนิดหน่อยถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยพอเรา specific ไปที่โจทย์ Ielts เนี่ยมันจะต้องดู rank อีกทีหนึ่งดูband version อีกทีหนึ่งนะครับลองไล่ดูแต่ writing ยากสุดอยู่แล้วเนี่ย confirm นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องแบ่งออกมาเป็น course academic writing อีกทีหนึ่งใช่แต่ทีนี้ listening มีปัญหาไหม listening ลองเช็คตัวเองก่อนอันนี้ยังไม่เชิงว่ามีปัญหาครับแต่ว่ายังอยู่กึ่งครับยังมีปัญหาอยู่บ้างครับก็คือบางทีก็หลุดไปครับหลุดสมาธิไปครับไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคิดว่า listening พี่เคาะไว้ที่ถ้าต้องการ35/40ทำได้ไหมผมว่าได้ครับแต่ว่าต้องฝึกไปเรื่อยครับ
ใช้เวลาโอเคไม่เป็นไรถ้าต้องใช้เวลาไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ต้องการเขาเรียกว่าfix expectation ของเราหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลขที่ออกเนี่ยมันต้อง35เพื่อ play safe อยู่ที่ 7.5 นะครับ 7.5 listening เนี่ยมันทำได้มากกว่า 7.5 อยู่แล้ว let's say ว่า8.5 ยังพอทำได้เลยด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นเนี่ยเลยอยากให้ intense ในส่วนของ listening ให้ดีที่สุดแต่ว่าไม่เป็นไรเรายังมีพอมีเขาเรียกว่า time area of improvement แล้วก็ area of practice ยังพอมีเวลานะครับทีนี้ speaking ด้วยความที่เรา fluency อยู่แล้วแต่ว่าต้อง develop ไอเดียให้เยอะซึ่งจะเหนื่อยจะต้องคิดต้อง critical thinking นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ writing ไม่เป็นไร writing ก็พาสอนไปเรื่อยๆเพราะ writing คือ milestone ในการฝึกคือไกลที่สุดนะครับก็คือหมายถึงว่าโอ้ยถ้าจะเก่ง writing ก็คือต้อง 1 critical thinking ต้องมานะครับ2 structure punctuation ก็คือไม่หลุดนะครับ proof เองเช็คเองทำเองทุกอย่างเองนะครับคือ writing มันจะเป็นลักษณะนั้นนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น reading ไอมองว่า reading มันก็ยากนะ reading ยากปะ reading ผมว่าถ้ายากสุดก็ผมว่าผ่านที่ยากสุด heading กับ matching อะครับยากสุดครับ จริง เพราะผมลองทำ reading หลายรอบแล้วผมว่าไอ้ผ่านที่แบบได้คะแนนแบบผิดบ่อยมากครับก็คือ heading กับ matching ครับ reading พี่ว่ามันต้องอ่านต้องเขาเรียกว่าต้องอยู่กับแต่ว่าไอคิดว่าอยู่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่อ่านอยู่แล้วถูกไหมหมายถึงว่า BBC หรือว่า Cambridge พวกนี้อ่านอยู่แล้วถูกไหมอ่านละเอียดด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะยากเมื่อกี้อย่างที่เราเรียนไปเนี่ยมันจะมีสำนวนด้วยใช่ปะถูกไหมใช่ครับ มันไม่ได้ตรงตัวมันไม่ได้แปลตรงๆเพราะฉะนั้นอยู่ต้องไปทวนเองนะครับคำศัพท์ไม่เป็นไรคำศัพท์พี่ก็เทอร์โบอยู่แล้วนะครับคำศัพท์นี้ซัดเป็นที่ถูกไหมก็คือเล่นชมพูถ้าแบบอ่านได้หรือว่าต้มกินก็ไม่วอรี่นะคำศัพท์เนี่ยพี่มั่นใจว่าจริงๆแล้วคำศัพท์ของพี่ค่อนข้างยูนิคพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้คำศัพท์ไปเยอะๆเนี่ยไอคิดว่าไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าในแง่ของ test preparation เนี่ยมันไม่ได้ดูแค่คำศัพท์ถูกไหมอย่าง writing มันมี range ของมันอยู่อย่างเมื่อกี้เนี่ยพอเราวิเคราะห์จาก essay คนนี้เนี่ยใช้คำศัพท์ดีถูกป่ะคนนี้ครับคำศัพท์เขาดีนะแต่ว่าให้คะแนนสูงไม่ได้เพราะว่า disproportionate sentence pattern ยังไม่ผ่านเข้าใจป่ะตัวนี้เนี่ยก็จะต้องมานั่งเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ clear นะงั้นพี่ฝากการบ้านหน้านี้แล้วกันเราไปเขียนดูได้นะครับส่งมาในไลน์ก็ได้หรือว่าส่งมาส่วนตัวก็ได้ไม่มีปัญหานะโอเคครับโอเคงั้นวันนี้มีคำถามอีกไหมจะได้ปิดคลาสละนะ alright เดี๋ยวรบกวนส่งลิงก์ของไอ mentor หมายถึงว่าลิงก์ของไอเนี่ยครับที่มาของไอ reading ของวันเนี้ยครับอ๋อลิงก์ไหนวะ ไอจำไม่ได้มันอยู่ในเมน you search จากหัวได้ป่ะได้ก็ได้ครับถึงว่าเนี่ย you search early occupation ว่า around ลองเข้าไปดูใน help waiter ใช่ส่วนใหญ่ศัพท์จะไม่ยากเท่าเนี่ยครับไม่พี่เอามาจาก mentor you search จากหัวเอาก็ได้ครับนะแล้วลองซอร์ชดูเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆแล้วก็หาลิงก์ไม่ได้เพราะว่าจำไม่ได้เซฟลิงก์ไว้ก็คือฟิลลงเฉยๆโอเคนะไม่วอรี่เดี๋ยวลองไล่ดูครับผมครับ thank you so much for today เจอกันพรุ่งนี้ทำ listening นะครับบ๊ายบายครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ